Hello, somajje somare lok, hone henjan ago? Te mui do benne ekkan post dallung, belle madan hi nang hoide aro ekko nuo kobita upload dim gurinei. Te senotte mui kobitabo ekkuno toma mujungot ajil gocchong. Te kobitabo olode specially gabucche gaburitte. Te kobitabo nang dong olode Jar Hal. Te jai hok, diri ar no gurinei mui ekko suru gurim. Belle ole gumot polle adu doge jore jai. Mone mone abilej gai gai hene thai. Benne jokke por obo, porane hoide ecche hintu hoja jem. Dibe adu aja guri ebar hintu no them. Gai gai thakke jar putti oye guli heye bago san. Indi togai, undi togai, tuo hitte no pan. Jokke lelo mokko ebar oye jala. Mokko loyoj put ebar no obe bala. Mokko lole bappoj hottoman je santi aro suk obo. Mone mone pottai ebar ei duk ar harore hobo. Posaba jokke olak horot buji hanon serang serang. Gaino suoi de sebeden berang berang. Ma babe honde put dole lega pora gor. Duk pebeye ekdin hobalot baj puribo tor. Ejo age somoi dole lega pora sikko. Tomare ar hi hom songsar tumiyo dikko. Ittur honei gurilung mo kobitabo sej. Map goccho bap lok bei lok judi hoi jai bej. Patturu turu.